قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гирсе, гьар бир этеген ибадатын Аллагьу Таала 70 керен артдырар деп бар. Шулай иътикафгъа да ният да этип, межитге гирген заманда Къуран охувун да охуп, межитге гирген заманда шу аввабин намазлагъа деп айтып ният этип намазлар оьтгерсе, Аллагьу Таала оьзюню уьстюне аладыр шу адамны женнетге гийирмекликни, къардашлар. Шу аввабин намазны сыйлылыгъы шулайдыр. الثاني, экинчиси, къардашлар, عن أبي هريرة رضي الله عنه, бу экинчи гьадис, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны къырыйында хыйлы заман къуллукъ этген Абу Гьурайра деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасындан геле. Бу Абу Гьурайра разияллагьу ангьу айта: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды дей, къардашлар, Абу Гьурайра. إنه من صلى ست ركعات بعد صلاة المغرب لم يتكلم بينهن بسوء عدلن له بعبادة 12 سنة. Инсан межитге гелген заманда, муна даже, къардашлар, межит деп де эсгермей, мунда айта, ким намаз къылса деп айтып эсгерип геле. Маркача намазында ва яссы намазны арасында ким аввабин деп айтагъан намазгъа ният этип, мен ният этдим эки ракат сюннет аввабин намаз къылмагъа деп айтып, экишер, экишер этип къылмакъ яхшыдыр. Шу къайдада уьч намаз къылса, ай, алты ракатны къылса, намазлар къылагъан заманда, намазлар арасында болуп, яда намаздан сонг болуп, башгъа оьзге сёзюн де къоюп сёйлемей, арив къайдада межитден чыкъса, яда уьюнде сёйлемей оьзюн сакълап бажарса, عدلن له بعبادة 12 سنة, шо аввабин намаз къылгъанда, Аллагьу къылгъан саялы Аллагьу Таала шогъар 12 йылны савабын язадыр деп айтды. 12 йылгъы ибадатны савабын язадыр деп айтды, къардашлар. Гьали алда гьадисде айтгъан эди, Аллагьу Таала шу адамны женнетге гийирер шу аввабин намазны къылмакъ булан деген. Мунда дагъы да башгъа оьзге затланы англайбыз. Аллагьу Таала шу адамгъа женнетге гирер йимик яхшы ишлени этмеге тавфикъ бередир. Аллагьу Таала шу адамгъа женнетге гирме йимик шу иманны нюрюн шу адамгъа Аллагьу Таала саладыр. Аллагьу Таала шу адам женнетге гирер йимик эс бередир, гьакъыл бередир, яхшы ибадатлар тавфикъ бередир, къардашлар. والثالث, бу сюннет аввабин намазны гьакъында гелген уьчюнчю гьадис, къардашлар. عن مسروق عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Масрукъдан, Масрукъ да Ибну Аббасдан, Ибну Аббас да Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан айтгъандыр. أنه قال, Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта болгъан, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта эди: من صلى 12 ركعة, ким 12 ракаат намазны къылса, алда алты ракаат эсгерген эди, гьали бу ерде 12 ракаат эсгере, экишер, экишер этип. Ким 12 ракаат намазны къылса, بعد المغرب, ахшам намаздан сонг, ай, маркача намазны къылып, артында гелеген сюннет ратибатларын да къылып, артындан мен ният этдим эки ракаат сюннет аввабин намазны Аллагь учун къылмагъа, Аллагьу акбар ният этип, 12 ракаатны къылса, экишер ракаат этип, يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة, гьар алгьамдан сонг قل هو الله أحد ثلاث مرات, уьч керен Къулгьуну да охуса дей. غفر الله له ذنوبه كلها, Аллагьу Таала алда гетген, Аллагьны, инсанны арасында болагъан бары да гиччи гюнагьлардан Аллагьу Таала гечердир деп айтды, къардашлар. О саялы уьйде болсакъ да, межитде болсакъ да, къардашлар, маркача яссы намаз заман арасында бизин хыйлы бош заманыбыз да бола. Гюндюз ишлеп, ахшам къайтгъан заманда, ахыратны да ойлап, ахыратны гьакъында ойлашып, пикру этип, къардашлар, бир аз заманны шу сюннет болгъан аввабин намазлагъа багъышласакъ, къардашлар, Аллагьны янында, иншаллагь, бизге шулай сыйлыкълар да болур. الرابع, дёртюнчюсю, къардашлар, ахырынчы гьадис, бу аввабин намазны гьакъында сёйлей туруп гелген, къардашлар. عن ابن عمر رضي الله عنهما, бу Умар асгьабаны уланы Абдуллагьдан геледир. Аллагь разилиги Абдуллагьгъа да ва ону атасы Умар асгьабагъа да болсун. عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта эди. قال رسول الله, Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан. Бу арив гьадис, къардашлар, ажайып, тергев этип къарасагъыз. من صلى بين المغرب والعشاء 20 ركعة, маркача ва яссы намазны арасында ким 20 ракаатны къылса, дей. Шу алда эсгергенде йимик, экишер ракаатгъа ният этип, 20 ракаатны къылса, يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة, гьар ракаатда бир керен Алгьамны охуса, وقل هو الله أحد مرة, гьар Алгьамны артында бирер керен Къулгьуну да охуса, حفظ في أهله, Аллагьу Таала ону агьлюсюн сакълар деп айтды. Уьюнде къатынын сакълар гьар бир болмагъа болагъан балагьлардан. Гьалиги заманда азмы, къардашлар, къатынына тюзелмеген саялгъа, къатынлары терс ёлгъа гетмек саялгъа бузулагъан ожакълар. Именно эри, агьлюсю маркача ва яссы намазны арасында шу аввабин намазланы къылмакъ булан, шогъар давам этмеклик булан Аллагьу Таала шу намазны баракатындан оьзюню уьюндеги агьлюсюн сакълайдыр гьар бир болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю хатар балагьлардан ва терс ёллардан. وماله, ва дагъы да Аллагьу Таала шу адамны уьюндеги малын да, мюлкюн де сакълар деп бар. Азмы гьалиги заманда, къардашлар, адамны байлыгъы бар, малы бар, мюлкю бар. Биревлени шу биревню малына, мюлкюне гёз къарап, уьюне гирип, малы-мюлкю урлайгъанлар. Азмы гьалиги заманда, къардашлар, адамланы малы-мюлкю, бары жыйылгъан заты яшланы бир кемчилиги саялгъа яда башгъа оьзге хантавлукъ саялгъа адамланы малы-мюлкю яллап, орамда къалагъан адамлар, тиленип айланагъан адамлар бола. Шу аввабин намазланы къылмакъ булан, шону баракатындан Аллагьу Таала шу адамны малын, мюлкюн, байлыгъын, маишатын сакълар деп айтды, дей, къардашлар. وولده, дагъы да шу аввабин намазны къылмакъ булан Аллагьу Таала уьюндеги, ожагъындагъы авлетин де сакълар деп айтды, дей, гьар бир болмагъа болагъан терсликлерден. Гьалиги заманда гёребиз, къардашлар, хыйлыланы яшлары бар. Бирлери ичелер, бирлери тарталар, бирлери азартный оюнланы ойнайлар, кёп акъчалагъа, борчлагъа гирегенлери бар, къардашлар. Иманны, динни къоюп, терс ёлгъа тюшгенлери бар, адашып, яман ишлер этегенлери бола, къардашлар, авлетлери. Атасы, анасы уьюнде шу аввабин намазланы къылмакъ булан Аллагьу Таала шону баракатындан уьюндеги ожагъыны, авлетини гьар бир терсликден, яманлыкъдан шону баласын Аллагьу Таала сакълар. ونفسه, Аллагьу Таала шу адамны оьзюню нафсындан, гьар бир дюнья ва ахыратына бала болгъан балагьлардан сакълар. ودينه, лап да арив ери, къардашлар, шу аввабин намазны баракатындан Аллагьу Таала шу адамны динин сакълар, иманын сакълар. Аллагь да, Пайхаммар айтагъан кюйде дини булан болдуртар деп айта, шу къылынагъан аввабин намазны баракатындан. ودنياه وآخرته. Аллагьу Таала шону дюнья яшавунда, ахырат яшавунда Аллагьу Таала арив кюйде онгарар деп айтды, къардашлар. Биз билебиз ахыратда инсанлагъа нечик къыйын болагъанны. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда магьшарны майданында токътайгъанны билебиз. Къыямат гюн болгъан заманда адамланы баш майлары къайнайгъанны билебиз. Шу аввабин намазланы къылмакъ булан Аллагьу Таала шу адамланы юреклерине иманны, динни салар, иманны нюрюн толтурар. Къардашлар, шону баракатындан дюнья ва ахыратына онгармай къоймас деп айтды. وجيرانه, гьатта шу намазны къылагъан адамны баракатындан Аллагьу Таала оьзюню хоншусунда турагъан гьар бир адамны болмагъа болагъан гьар бир балагьлардан, къутсузлукълардан, гьар бир яман затлардан сакълар. وداره, Аллагьу Таала оьзюню ожагъын сакълар. والدويرات التي حوله, оьзюню ожагъын, оьзюню хоншуларын сакъламакъдан къайры, шо авулдагъы, шо орамдагъы, шо кварталда турагъан бары да хоншуларын гьар бир тюрлю болмагъа болагъан балагьлардан Аллагьу Таала сакълар деп айтды дей. ويهون الله تعالى عليه سكرات الموت, гьатта шо адам оьлеген заманда оьлюню эсилмакълыгъындан, оьлюню къыйынлыкъларындан енгил этер. وأهوال القيامة, ахыр къыямат гюнюню тюрлю-тюрлю къыйынлыкъларына, гьалларына Аллагьу Таала къутгъарар, енгил этер деп айтды дей. Биз барыбыз да эшитгенбиз китапларда ваъза-насигьат эте туруп, ахыр къыямат гюн болгъан заманда адамланы терлери багъынчакъларыны ерлери болур, бирлери тобугъуна гелер, бирлери белине гелер, бирлери мангалайына ери гелер, шунча къадар шулай къыйынлыкълар болур дей. Амма шу дюньясында сав заманында сюннет аввабин намазлар къылса, ярамаса, тёлевлер бармыса, сюннетни къылмай, тёлевлени этсе, шу къылгъан намазны баракатындан Аллагьу Таала шулай уллу къыямат гюнню къыйынлыкъларын енгил этер деп айта. ويمر على الصراط كالبرق. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда сират кёпюрню уьстюнде яшын яшнагъандай йимик шулай оьтер дей. Тюкден де назик, къылдан да итти шулай сират кёпюр болур, къардашлар. Минг йылларындан оьрге гётерилер, минг йылларындан тюз къайдада барар, минг йылларындан эниш барар. Шолай оьзюню тюбюнде 70 йылны узагъына таш ташласа, 70 йыл къалар йимик, шулай теренлигинден жагьаннем уьстюнде тартылгъан сират кёпюрню уьстюнде яшын яшнагъандай йимик шу чалт къайдада чыгъар, шу къылып турагъан шу аввабин намазланы баракатындан. ويدخل الجنة, Аллагьу Таала шу адамны женнетге гийирер деп айта, في زمرة الصديقين رضي الله عنهم, сиддикъинлер деп айтагъан оьр даражагъа, сыйлы даражалагъа, гертичилер деп айтагъан даражалагъа етишген, шу Абубакр Сыддыкъ болуп, башгъа оьзге сыйлы адамлар болуп, асгьабалар болуп, шу оьр даражагъа етишген адамлар булан бирче женнетлерде шу адамгъа ес этер деп айтды, къардашлар. Эгер де инсан оьзю ишден къайтгъан заманда, бош заманында уьйде болсун, яда межитге гелмек болсун, ола шу заманда мен гьар гюн, Аллагь буюрса, тюрлю-тюрлю ибадатлар этермен, салаватлар саларман, зикрулар этермен, бош яман сёзню къоярман, Къуран охурман, аввабин намазлар къыларман деп, гьар шулай ният булан, гьар иътикафгъа деп айтып ният этип, шу къайдада оьтгерип бажарса, иншааллагь, къардашлар, Аллагьны янында шулай уллу сыйлыкълар барыбызгъа да болажакъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, гьали билдирмеге сюеген затым бар. Шу ай битгинчеге Буйнакск мадрасада набор болажакъ яшлагъа. Уланлар болсун, къызлар болсун. Яшларыгъызны йибермеге сюегенлер бар буса, гьали де геч тюгюл. Гелеген ай, октябрь ай болгъунчагъа шонда набор юрюлежек, къардашлар. Мадрасагъа яшларын салмагъа, къызларын салмагъа сюегенлер бар буса, 13-те суратлары болма герек. Оьзюню къырыйында паспортну копиясы болма герек. Тогъузунчу салмагъа къарагъыз. Ондан къайры, къардашлар, тангала бир 10-лагъа таба, шолай ярар чы тюгюлмю? Тангала сагьат 10-лагъа таба, муна бизде, къардашлар, биз сизден де разиликни алып, сизин ихтиярыгъыз булан, шу жума межитге деп айтып, гележекде ким биле тарыкъ болса, жума межитге деп айтып, шу тутулгъан межитибиз бар эди. Пока шонда бир межит этме сюебиз, гиччи. Гьали шо межит этеген ерде шонда биз тангала булкъабыз болажакъ. Айрокъда бу жагьил яшлагъа тилеме сюемен, ону шо булкъагъа тангала арив эски опуракъларыгъызны алып гелип, арив ортакъчылыкъ этигиз. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанагъан адамлар межитлени къурар», – дей. Ай, шулай межитлени ишине кёмек этип, ортакъчылыкъ этген адамлагъа да Аллагьу Таала Къуранда шагьатлыкъ эте, Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де иман салгъан адамлар деп айта. О себепли шулай Аллагьу Таала бизге шагьатлыкъ этгенлерден болмагъа сюе бусакъ, къардашлар, тангала шулай булкъада ортакъчылыкъ этейик. Сонг ахырда, къардашлар, шунда дагъы да бир тилев бар эди магъа билдирген. Яман аркъада, гьали биз билебиз, гьайванлар, затлар да гирип къала бавлагъа. Шонда бир хыйлы адамлар бар, яман аркъада бавлары бар, тереклери бар, орнатгъан. Шонда гьайванлар гире, гьайванлардан да бираз къыйыныбыз бар деп айтып арз этегенлер де болду. Гьали шонда яман аркъагъа, тереклеге, затлагъа, аврувлагъа къаршы, ердеги чычкъанлагъа, затлагъа, шолагъа къаршы деп айтып дарманлар себиле. Шонда адамланы гьайванлар гирип, гьайвангъа зарал болса, яман болажакъ, бирев де сюймежек. О себепли сизге айтып билдирмеге сюемен, гьайванлар бар адамлар туваргъа йиберсин гьайванлар. Адамланы бавларына йиберсегиз, сизге гьайванлагъа зарал болажакъ, зарал болгъанны бирев де сюймейдир. Шунда насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намаз.